Mae yna rai pobl yn dweud bod y canol ddim yn gwybod beth mae'r lleol yn ei wneud a bod y lleol ddim yn gwybod beth mae'r canol yn ei wneud. Ymgais ydy heddiw ddod â'r canol a'r lleol at ei gilydd mwyn i ni fod yn fwy effeithiol yn gweinidogaeth, yn cenhadaeth a'n gweinyddiaeth. Ein gweinidogaeth a'n cenhadaeth ni? Dyn ni am ddechrau'n diwrnod yn edrych ar ein gweinidogaethau ni, sut dyn ni'n trefnu'r gweinidogaethau yna, sut dyn ni'n gyllido nhw, sut dyn ni'n sylweddoli. Ewn ni mlaen i edrych ar yn adnoddau ni, sut dyn ni'n defnyddio'n arian yn eiddo ag at yn y blaen, cyn bod ni'n mynd mlaen i sesiwn ar diogelwch a diogelu yn ymddiriedolwyr ni, llysoedd gwahanol ni. Ac yn y cwbl, dim ond rhoi ar gyfer yr eglwysi a'r henaduriaethau, y ddealltwriaeth o'r delltwaith yna sydd i ganiatáu waith yn yr eglwys i dyfu a gobeithio i flodeuo. Wel, yng ngobaith i ydy bod ni wrth ni gael y bobl ynghyd o wahanol henaduriaethau a'r sesiynau ydy y bydd pethau'n dod yn gliriach. Mae yna gymaint o newidiadau yn gwahanol feisydd o fewn yn eglwys ni. Ac wrth gwrs wrth gael yr arweinwyr sydd yn trio arwain o fewn yn eglwys ni at ei gilydd. Y gobaith ydy os ydyn nhw'n deall y well, yna bydd y neges yn mynd yn gliriach yn lleol. Felly dyna'r prif nod dwi'n gobeithio y bydd pobl wedyn yn mynd o yma'n teimlo bod nhw'n deall yn well yr hyn sydd yn digwydd yn pob maes o fewn yn eglwys ni. Ac eto, mi mae'r llygaid fy hun wedi dangos y sleid yma i chi. Wel, mae hwn yn rhedw frasyn i chi. Wel, y neges yn syml iawn heddiw yma oedd yn bod ni fel adran gweinidogaethau yn edrych ar weinidogaeth a chenhadaeth yn ôl y dull newydd o oriannu'r cyfundeb ac yn bod yn onest ynglyn â'n sefyllfa. A'n sefyllfa ni ydy bod ni'n bod yn hyfyw ynglyn â meddwl am weinidogaeth yn gyntaf ac yn ail yn bod ni yn gorfod bod yn onest ynglyn â lle sydd yn ganol fanna. Gwerth i'w cynnal, gwerth dal ati ynddyn nhw. Ac yna mae'r cyfan i gyd yn arosynedig yn bod ni fel henedlaethau'n lleol yn edrych ar be ydy'n cynlluniau ni'r dyfodol. Mae hynny'n cael ei alw'n gynlluniau strategaeth, ond mae'n bwysig iawn yn bod ni'n gwybod bod ni'n cynllunio fo'n gilydd lle da ni eisiau mynd a be da ni eisiau gwneud. The main point I'd like to make from today's session is to stress the importance of the connectional contribution. It represents 60% of the connection's total income, and it is vital that this is not just paid, but is paid on time to ensure our cash flow is good and to ensure, therefore, that we pay our ministers and our suppliers and our pension contributions, etc., on time. Because a lot of churches pay 4 quarters together. The insurance company have been notified of... The main point to be taken from my speech today is to keep buildings and cemeteries safe and to just comply with all statutory legislation and in terms of rent smarts and chapels, houses, etc. Bydd rheola gwarchod data newydd yn dod i rym ar fai 25 eleni, so mewn llai na 2 fis. Enw'r rheola newydd yw'r GDPR sy'n dod o Europe, General Data Protection Regulation. Mae yna eitha tipyn o waith i ni wneud mwyn i ni gyd yn ffurfio gyda'r ddeddf yma. Da ni'n gwneud llawer o waith ar hyn o bryd a mi fydda ni'n gyrru canllawia allan a creu polisia newydd ac yn y blaen i chi mor fuan a phosib. Mae'r diwrnod wedi bod yn llwyddiannus. Da ni wedi gallu rhannu hefo y gynulleidfa rhai o ofynion diweddar ynglyn â chyfraith gwlad ac yn y blaen. Ac hefyd ydym ni wedi gallu gwrando ar y problemau a'r rhwystredigaeth sydd yn lleol hefyd. Ac yn hyn o beth mae wedi bod yn help i ni. Mi fyddwn ni'n cario rhai pethau efo ni rwan yn ôl adre ac yn gweithredu arnyn nhw yn y dyfodol agos. So, mae diwrnod wedi dod ben, ni wedi cael diwrnod da. Mae yna bobl da, mae yna unigolion sydd yn selog iawn yn wneud i gwaith yn ei henaduriaethau yn y sesiwn. Ac mae lot o'n nhw'n wneud y gwaith ma'n wirfoddol ac yn gwerthfawrogi parodrwydd o dreulio diwrnod
yn gwrando ar drefn a rheolau ag at yn y blaen. So mae hwnna wedi bod yn gadarnhaol. Nifer o'r cwestiynau yn ddefnyddiol. A hefyd y drafodaeth o gwmpas sut allwn ni helpu'n gilydd wrth symud ymlaen. A dwi'n gobeithio fydd pawb oedd yn cynrychioli yma byddwn nhw'n gallu mynd adre a bydd mwy o hyder gyda nhw wrth wneud I gwaith oherwydd mae lot o amser yn mynd mewn henedlaethau neu mewn sesiwn oherwydd bod bobl yn anelwig ynglyn â sut ni'n gweithio a gobeithio jyst wrth gael diwrnod fel hyn byddwn ni'n gallu gweld trwy tyma bach o'r oedi yna falle. Dwi'n meddwl wrth edrych yn ôl dros y diwrnod bod ni wedi cael diwrnod llwyddiannus iawn. O'n i'n falch o weld cynifer wedi dod a bod yna gyfle I drafod, gyfle I rannu, cyfle I wrando yn gilydd a chyfle I adeiladu a chyfle I bobl allu fynd yn ôl rwan i'w henedlaethau gyda gobeithio gwybodaeth fyddwn ni cynorthwyo nhw efo'r gwaith. Cos mae yna gymaint o bethau deddfol sy'n rhaid I ni ymdrin â nhw. Ond hefyd mae'r weinidogaeth a'r genhadaeth ni hefyd, sef yn rhan blaenllaw ni, fel eglwys, a dwi'n meddwl bod y wybodaeth ar anwyd a'r weledigaeth ar anwyd ynglyn â'n gweinidogaeth a'n cenhadaeth ni yn help gobeithio i'n gael ni at yn gilydd ac I gofio mae un tîm yda ni a dwi'n credu bod hynny wedi cael i'w wireddu heddiw o'r drafodaeth neu o'r cwestiynau a'r sylwadau wnaethbwyd o'r llawr bod hynny wedi cael a efo pobl dwi wedi siarad bod nhw wedi cael bendith o fod yma ac wedi dysgu ac wedi yn falch o'r cyfle I rannu efo'i gilydd hefyd.